Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beginilah guys keadaannya Expo atau pasar malam di Tanjung Selor, Provinsi Kalimantan Utara guys, banjir bandang. Nah ini guys, betul-betul guys, parah guys. Inilah guys, banjir bandang guys. Ini hujan deras disertai angin kencang guys. Tenda pada bertebaran guys. Ini barang-barang saya banyak yang basah guys, atau ada yang anyut ini, baju kos. Ini parah guys, betul-betul parah guys. Ini sudah 2 hari berturut-turut guys banjir bandang ya. Nah ini guys, hujannya semakin deras guys. Anginnya sudah tidak terlalu guys, cuma hujan semakin deras. Nah, ini guys, lihat sendiri guys, parah guys. Aduh guys, ini tenda guys, ini tenda yang roboh guys, dihantam oleh angin badai. Nah, ini tenda guys, ini roboh guys ya. Ini tendanya roboh guys, patah. Nah ini guys, oh parah betul guys, parah banget guys. Ini tendanya patah ini guys, ini roboh. Wah parah guys. Ini betul-betul guys ini. Di depan banyak juga tenda yang roboh guys, tapi saya tidak sempat sana karena angin terlalu kencang guys. Betul-betul guys, ini banjir guys. Anginnya kencang guys. Oke guys, sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.